Täna õpetan teile, kuidas Noom majandustarkvaras teha lattu sissetulekut, ehk siis kaupade võtmist lattu. Lattu sissetuleku jaoks tuleb vormistada lattu sissetuleku dokument. Selle leiate dokumentid, dokumentid, lattu sissetulek ja saate lehtarve. Uue dokumendi tegemiseks on paremal üleval uus nupp. Esimeseks valikuks on dokumendi kuupäev. Kui see jätta tühjaks, siis programm täidab selle ära tänase kuupäevaga. Kui lattu võetakse kaupu sisse varasema kuupäevaga ja saatelehel, mida võetakse on varasem kuupäev, tuleb programmi ära märkida see kuupäev, mis saatelehe peal on. Paneme näiteks eilse kuupäeva. Dokumendi numbriväli jääb tühjaks. Selle programm genereerib ise. Järgmiseks tuleb valida hankija. Hankija lahtris. Hankijat saab valida F2 nupuga või siis vajutada sõnale hankija. Avaneb klientide ja hankijate tabel. Kui antud tabelis on hankija olemas, saab seda valida. Kui ei ole, saab seda kohe uue nupuga sisestada. Selle jaoks vaadata juhendit, uue kliendi või hankija lisamine. Järgmiseks tuleks täita alusdokumendi number, ehk saatelehe number. See on kohustuslik väli, kui see on täitmata, siis programm ei luba dokumenti salvestada ja teavitab sellest. Lisaks on võimalik ära täita maksetähtaeg dokumendil, aga see väli ei ole kohustuslik. Järgmiseks tuleb minna riidadesse ja hakata valima kaupu. Kaupade valimiseks on mitu võimalust, kas lugeda neid ribakoodiga, trükkida otsikoodi lahtrisse kood, kui seda teatakse, või avada F2-ga või läbi nupu kaubavaliku aken. Kaubavaliku aknas saab kaup otsida kiirfiltriga F7-ga või otse tabelist. Järgmiseks pärast kaubavalikut tuleb täita kaubakogus, kui palju võetakse sisse. Paneme näiteks 10. Seejärel hind, millega on kaupu ostetud, hind ilma kõmmita ostu hind ja seejärel saab valida uue kauba. Kõige viimaseks reaks, nagu saatelehe dokumendil, tuleb lisada käibemaks. Selle jaoks on lühiotsikood KM, mida tabelist ei leia ja mis tuleb otse kirjutada otsikoodi lahtrisse ja vajutada Enterit. Ja seejärel programm arvutab ise käibemaksu. Kui dokumendi summa all paremas nurgas ei kattu üks ühele saatelehel oleva summaga, on mingi sendilisi vahesid, siis saab kasutada koodi YM ehk ümardus ja lisada plus miinus mõne sendine ümardus linna lahtrisse. Ja seejärel saab dokumenti salvestada. Dokumenti salvestades on kaubad lattu sisse võetud. Dokumenti saab seejärel veel muuta, tehes dokumendi peal topeltklikki või olles dokumendi peal ja valides paremalt ülevalt muuda nuppu. Aitäh teile!